Azul. Yeffeɣ-d usali-akini tameddit-agi ɣef lewhi n 5 n wass-akini n ssebt 30 ɣuct 2025, asali i d-yeqqaren belli tarbaɛt n la JSK terna-d ɣer tama-s amyurar ajdid neɣ terrekruti-d un joueur, un autre joueur, ass-akini yestenya leɛqed n terbaɛt n la JSK, wakini Mehdi Merɣem, akka i d-tettwalim, i d-txeddem di la page officielle n la JSK. Donc yestenya leɛqed alamma 2027. Mehdi Merɣem, bac kan, akken d-tenna di la JSK, di le poste anda yestenya netta akked uselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, tenna-d belli la JSK a officialisé aujourd'hui la signature du contrat du joueur Mehdi Merɣem. Anwi d Mehdi Merɣem? Nxeddem-d une petite recherche akka ad nẓer d acu ujoueur akini i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Mehdi Merɣem, tamezwarut, c'est un franco-algérien, donc yesɛa une double nationalité. Ilul ass n 19 juillet 97 di Aubervilliers, di Fransa, di Paris, la capitale française. C'est un ailier droit. Yurar aṭas n trebbuyaɛ uqbel ad d-issiweḍ ɣer la JSK, iɛedda-d yiwet n terbaɛt iwumi qqaren Nancy, Guingamp, Farens, Farens umbeɛd tewwi-t-id l'USMA ar Lezzayer. D acu kan, l'USMA ur iɛeṭṭel ara, tewwi-t-id janvier-agi iɛeddan, janvier 2025, tserreḥ-as-id di ɣuct-akini, di taggara n ɣuct, tserreḥ-as-id bac iruḥ-d ɣer la JSK. Donc voilà amyurar ajdid i d-tewwi la JSK. Ad d-smektiɣ kan imyuraren akkit i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Tefka la liste-ines amek i tella, yella Belɛawel, Lɛid Cahin, Aymen Meḥyus, Arthur Joseph Beda, Rida Ḥamidi, Ḥemza Mwali, Usama Ben Ɛtiya, Zindin Belɛid, Bilal Mesɛudi, akk taggara Merɣem Mehdi. D wikini i d imyuraren i d-tewwi di mercato-yakini unebdu useggas-agi terbaɛt la JSK. D acu kan, tserreḥ i wazal n tesɛa yimyuraren, akken d-tewwi pratiquement i tserreḥ, tserreḥ i Adam Rǧem, tserreḥ i Ɛli Ɛemric, Redwan Berkan, Dris Ɛebdelḥamid, Walter Boualia, Ḥaǧi Cekkal Afiri. Terḍel, neɣ c'est des prêts, Massinissa Nezla i le MB Rouissat, texdem un transfert n Ivan Ignatiev s lexlaṣ, donc tezzenz tiwraqin-ines, tiwraqin n Ignatiev i yiwet terbaɛt n la Russie, u diɣenni tezzenz tiwraqin neɣ transférer Yidir Muqeddem i yiwet terbaɛt n Lɛiraq. Voilà le mercato n la JSK aseggas-akini deg unebdu-yakini. Bien sûr, mazal llan wid iḍemɛen, imahat mazal ad d-rnun amyurar nniḍen, heddren ɣef Ferḥat, heddren ɣef kra n yismawen nniḍen. Ur neẓri ara sya ar yiḍ-akini ma ass-agi ara ifak lmerkaṭu neɣ azekka. Bien sûr, ma yella-d kra, ad awen-t-id-nawi, bien sûr. Donc, ad s-nini ansuf yes-k akken t-id-uran la JSK, i Merɣem Mehdi, i yestenyan alamma 2027 di terbaɛt n la JSK. Tanemmirt-nwen, ar tufat.